Durunlar. Durunlar. Türedeki iki arsa sansıbaydıki. Onun kuru urganda onun sınıratları batır maşallah. Tüstüstüdeki en tövbedeki arsanı o şey batır. Hadi bismillah. Sansıbaydıki Allah'a batır. Bileğine kuvvet versin, beline kuvvet versin, kalbına iman versin. Barlık olarak Kazakistan'ımızın kulunu elimde, Olimpiada'da gevretsin. Allah-u Ekber. Allah-u Ekber. Bu Sarıgaş Audan'da Abdülkappar Abdüjabbar Ustaz'ın medresesine болашак медресе болатындай осындай болокчасына келип отурмуз. Жалпы иси казак мусулман иси казактын бул жерге келип, ар тал эгип, соган себепчи болот деген ойдом. Эректе энди бариңиз билесиздер гой. Казакстандын кай жеринен калымдар келсе, бунун ашканасын төрүндө болот машалла. Алла малына, жанына, өмүрүнө, урфагына берекет бербесин машалла. Амин. Әбір қазақ беріктей болсын. Бірлесетін болсаң, жемшің өкіп кетеді ғой. Адамдар кейбіреулер қыдырып жүр ғой, а мына құдайға шүкір жастар ағаш отырғызады, сауапты жерге келіп қандай керемет та, жақсы жігіттер өсіп келе жатыр деген деп жатыр да. Уақытымызды жақсы амалдармен өткізіп жатырмыз. Аллаға шүкір. Бұл мен үшін тарихи күн. Бұл Хамзат деген бауырымыз әлім шекті Жібек анамыздың апамыздың інілері машалла. Ілім үйреттіңіз ба? Сізге бұл дүниеден өткенсеңіз сауап жетеді, бірақ осы жердегі адамдар оны неғылады, пайдаланады мына. Абжаппар аға, Абсаттар ағамыз, Абдуғаппар ағамыз кетті мына. Onun o günede inşallah oğan savabı getirdi. Bu cürde adamlar ne kadar da faydalanabilir.